kakai norok Dr. Juhili to jotono sini bayena hini sini apano kokrei sing tini Dr. Juhili sabo bo tamole khlai tong tamo khlai tong sukrubuino sing saiman lainai norok pai thak jora nai tong de ong yakhe mistake ngai thangui mano kabangma borok no saimano Juhili debbarma bokhoroksa doctor hini te abono karei Juhili debbarma tamo khlai tong kabangma borok no sawi man ya ngui tong nai hini ang songo sengti prasangui kungsukjak nai tangai ingke Dr. Juhili debbarma haino manei bokhoroksa beri borok ngui phano kabangma samungno tuiduli khlai tongmani seng nugo tabukni jorao bo baksa borok ro songo beri borok tamo nokni samung rok no mak khlainai nokni samung humung rok no karei te kono khlaimani ya hini sala ganang eba sorkari job ganang nai nukhung kaham nai kainani saitok lai pia Dr. Juhili debbarma no nugui seng srengthai kalai beri borok hingke sudu nokni samung simia teibo kabangma samung kotor go khlai mano hini kabangma borok no saimania tongnai Dr. Juhili debbarma tini kaisa company ni founder bini kaisa company bo tongo botamo company norok kabang borok no saiman na hini ang wansogo company ni product no sumui salsa actress biba jamatia bo ads khlaika iko abo abo simia teibo naithok sini tiprasarongni sinimung rinai resa riduku sini tiprasarongni traditional dress rok kabangmano a company o manthogo company ni rirogo norok kabangma thairogo nuguna hini kha khlaio Agartala Khumulung abo hai kabangma bazare ba phal nogrogo a company ni mungkha isiru ikomo a company ni dress rok teibo abono karei Dr. Juhili debbarma kabangma samung khlain tongmani seng nugo abo wngkha bokhoroksa sorno komal jeweler ni brand ambassador bo seng kabangma sorno komal jeweler ads romani bo seng nugui tongo te aborok no karei bo bokhoroksa modeling te bono seng kaisa kok borok toke ba movie bo seng nukha pia tabok suk jora a movie release khlai jagya kho tamni bangai release khlaijak yakho abole angbo sawi mania khoroksa beri borok bahai ka mosuk kha kotor khlai samung kabangma kologui tongui mankha